Proprio dentro. Aspetta, aspetta. Ciao. Bene, sì. Ciao. Ciao. Ciao, ciao. Vediamo. Difficile, più difficile. Sì, sì. Bravo! Dai, Pieve! Ma dai! Dai, Teo! Dai, calma! Dai, Dami, Dami. Dai, Dami, dai. Vai, Dami! Dai! Bravo, Lollo! Ma cosa fai? Xe poco da parlar. Dai, Teo, dai! Dai, Claudio! Dai, Dani! Vai, Martina! Vai, Nora! Dai, Nora! Dai, Mattia! Dai, Cippo! Iago. No, quello che se il genitore cerca dov'è? Dov'è? Hai Gianni? Io vado fuori. Te lo cerco. Adesso. Anche nostra, ragazzi! Siena ha perso. Per la fortuna. Diciamo che potrebbe. E si è fermato, e si è fermato, e si è fermato un errore del giudice. Dai, Mattia! Che fallo. Bruta partita. Questa alla fine. Infatti è durata una prima partita. Eravate tutti al gioco voi? Dai, prendila! Dai! Dai! Dai, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai, Pieve! Dai, ragazzi, dai! Varda che saltà stasera.